Haray musiɓɓe yiɓɓe kala ɓe wonaaɓe tintodeede ka ɗerol meɗen ɗo, voilà, dadde déjà mi yii o inni le son est bon, kanko woni ministre des télécommunications. Haray mi salminiima dadde, mi salmini on kala wondaaɓe ka ɗerol meɗen ɗo. Mi toranike en Allah e taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e meɗen. Nokku kala ka wonɗen e saa'i kala mo wonɗen e muɗum. Haray mi torike Allah newnanɗo en heyɗintingol nde jonde meɗen ɗo. Yo waɗan en nafa ko arɗen fottuɗen ɗo kon, onon arɓe ɗo ɓe on fop. Nde ɗon iwa ɗo mi torike Allah hara woodi ko ɓeyditi e meɗen en fof. Allah mi torike ma, windan men baraaji. Min wonɗo e yewtude on ɗo, yaafanoɗaa lan ɗin bonnereeji ɗi tawata haray naata e yewtere an nden ɗo. Mi torike ma Allah, windan kadi baraaji ɓe wonɓe heɗitaade ɗo. Okkor men men fof nafa ko min woni e waɗde ɗo kon. Amin ya Allah. Haray hito ngon mi yii on windi ɗo, le son est bon, ko ɗum woni haray ɗen nantondirde ɗo. Mo kala innde muɗum e yettoore muɗum salminaama. Eɗen anndi jemma on leeri, mi yaafino non e mooɗon ɗo. Ko tawata kon haray démarrage on waɗi retard seeɗa. Haray miɗo tori Allah yo taw juldeere nden nde feƴƴi e jam, layyagol ngol kadi feƴƴi e jam. Wano non kañum kadi haray miɗo torani on Allah, onon yawnooɓe juulugol ngol ka ɓeynguureeji mooɗon, yo Allah hewtinton on e jam ka galleeji mooɗon. Ɓe ɓe waawaali yawde sabannde ma piiwoygol no ton ngantooji ma ɗum ellaaji. En torike Allah tawnuɗo en nde hitaande ɗo, yo tawnu en kadi hitaande aranere nden, on newnana en kadi wawgol waɗugol ɗum ɗo e hoore ɓuttu. Amin ya Allah. Hannde ɗo haray hiɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy ko wonɗen e yewtude fii muɗum. Haray mi salminiima Tuuba Mbakke. Mi salminii kala ɓen wontirɓe Australie, mi salminii wontirɓe ɓen haray Europe, mi yeggitaali kadi ɓe Asie ɓen e Afrique, senngo kala ka wontirɗon. Amérique woni gibi Amérique du Nord haa Amérique du Sud, haray on fop on salminaama. Hannde en alaa lintude ɗo ka serkite wi'ugol ko oɗo maa oɗo. Haray ɗen anndi ka feƴƴuno e wanno antenne libre mo tawata haray en heɓuno ton moƴƴereeji moƴƴa e nder yewtere ton. Ɗe tawata haray battini, si yahiriino wonɗen e yehirde ɗo ni, ɗen anndi ka huulanɗen kon moggo ko en henndiiɓe. Donc hannde ɗo wi'uɗen hiɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy. Toɓɓere aranere nden ko o lettre mo ambassade des États-Unis woni ko winndani kañum Alpha Condé e clan makko on. Haray ko honɗum woni cause ji, ko honɗum woni sombo winndugol on lettre ɗon mo tawata on hara na département d'État on woni ko winndi mo, ɗum ko aranun ɗum. Toujours e nden toɓɓere wootere nden ɗon, ko honɗum non woni conséquence ji sifa on lettre ko winndaa kon e ko Tiibu Kamara jaabii kon? Haray ko ɗum ɗo wonata aranun ɗum. Ɗimmun ɗum e yewtere meɗen nden ɗo, ko kon ko tawata haray hiɗen anndi crise no woodi tawɗo ka secteur de téléphonie. Hiɗen anndi Orange Guinée waɗi communiqué mo ɓe inni hannde kadi bonus voix ji ɗin ɗi ittaama. Neeɓoy ɗon kadi seeɗa tun hannde ɗo, sinaa mi faayu. Communiqué kañum kadi MTN waɗi mo tawata kamɓe kadi ɓe holli sifa kon ko Orange Guinée wowli. Donc wi'uɗen ɗum ɗon crise dans le secteur de la téléphonie. Ko honɗum haray woni, ko hombo haana feleede? Parce que woodi yimɓe yaltuɓe inni wondema ko Orange woni e bonaade client ɓe maɓɓe ɓen. Jooni non awa kadi MTN ko ɗum woni are ba watti ɗon. Ko honɗum non haray woni haanaaɗo feleede on? Ko honno haray yeyri haa hewtuɗen ka wonɗen ɗo? Si iwii ɗon on toɓɓere tambere nden, voilà, mi yiɗo dadde o inni MTN kañum kadi jokkitike ɗon. Si iwii ɗon toɓɓere tammere nden, wi'uɗen ko o communiqué mo Bantara Sow waɗi on, hiɗen anndi non Bantara Sow ko o mo ɓe innata Sanusi Bantama. Kanko o waɗno communiqué, o inni wondema haray athlète ɓe ɓen yahata ka Jeux Olympiques de Tokyo. E nder kiikiiɗe on ɗon tigi, ñande ɗum ɗo waɗa, janngo muɗum, kañum kadi communiqué goo yaltoyi mo ɓe inni o woye faamotiraaka dey, athlète ɓe ɓen ɓe immoto ɓe yaha. Ko honɗum waɗi ɗum ɗon, ko honno waɗiri, ko honɗum kadi hikkito yeeso, ko ɗum woni ka men fensitanta on ɗo. Men anndina on ko honɗum woni sombooji muɗum ndin, mi weƴƴitana on ɗum ɗo e kene. Toɓɓere nayaɓere nden ko o menace de démission ka tawata aray. Eɗen anndi Alpha Condé, o yewtii fii muɗum, kono ka yewtugol makko fii on menace, o juutinaali moƴƴa yewtere nden, o inno tun haray ministre ɓe, ko ɗum woni moine ɓe makko ɓen, faalaaɗo démission de o haray dambugal ngal no udditanii mo. Ko honɗum waɗi haa so o yewti fii ɗum? E nder ɗum ɗon o waɗani men kadi ka ɗerol ɗo clin d'œil mo tawata o inni wo goɗɗo wi'ii wondema jooni ministère ji ɗin ko monastère. Kono wowlayno innde nden, ɓay non kanko o wowlaali. En yiltitoto e nden yewtere makko ɗon, yaltintinen kañum kadi ɗin crise ji tawɗi haray hiɗi ka ɓe inni ɗon Assemblée nationale maɓɓe, mo tawata on en réalité eɗen anndi ko chorale. Ko chorale ensemble instrumental national mo ɓe waɗi ka tawata haray ɓe aray ɗo wonde si ɓe wulɗaama ɓe yewta hakkundeeji maɓɓe. Yuɓɓindiren ɗum ɗon E ko tawata haray examen nationaux ji ɗin, tawooji ɗin haray lanni hannde ɗo, haray en toronike kala candidat ɓe ɓen. Malgré condition ji difficile ji ɗi ɓe yehi ɓe waɗi examen ji ɗin e mum, e yii a pew woɓɓe yoolo e nder muɗum. Ndiyam fewndo ɗo hino arde, no ardirde wa korun ka leydi meɗen. Ko ɗo yimɓe ɓen yalti yehi waɗi examen de fin d'année ji maɓɓe ɗin. Yuɓɓindiren ɗon ko tawata haray e ngal ɗo délégué ɓe immindinano e ɓen ɓe ɓe inni ko député ɓe. En réalité, ɓen tawɓe ko décapité national ɓe, tawɓe haray ɓe yawno ɓe tawa. Yuɓɓindiren ɗon no yaltintinen ko honɗum waɗi ni tawi e ngal ɗo ko ɓen décapité ɓe immina yaha, kon ko tawata haray presse o yewtaali fii muɗum kono ɓe heɓoya écho ji muɗum. Parce que eɗen anndi ngol ɗerol meɗen ɗo, kon ko ɓe innata matière journalistique, ko enen woni findinooɓe memmina sariire nde yaltina nde ka nder waakaare nder ton. Ko tuma memminɗen ɗo goɗɗum, ko ɓuri kon e nder yontere nden non, batteeji muɗum fuɗɗoyo yaltoyde. Hannde kadi non kamɓe ɓe heɓa tiyooji ɗi ɓe rewata e muɗum, ɓe développa ɗum ɗo moƴƴa. Donc haray yewtay fii ɗum ɗo. E koye kuntoye divers koye tawata haray en yollitoray nder ton. Mi torike Allah non yo hawrindinan e sawaaba e ko mi woni e yewtude ɗo kon. Faljere e faayere e tampere ko waɗata kon e nder yewtere nden ɗo, haray mi torike Allah yo yaafano lan, yo ittanan, ittano mo kala e moɗon tampereeji ɗin. Haray annde ko yewtoowo faljata, no wi'irta non kadi, annde haray ko tawoowo duuɓi ɗin toowa, ko tawoowo ganndal ngal ɗuuɗa, ko tawoowo alluwal ngal toowa woni haray yewtude. Donc si faljere waɗi ton, eɗen anndi e wi'ngol ɗerol ɗo ko en fof woni e wallindirde e maggol. Donc haray on aray wurton yewtere nden, ɓurton haray laɓɓinde nde moƴƴa, wurton kala ka tawata haray mi falji e muɗum. Si sawaaba waɗi nder ton, haray wota on manan dey, wota on waccan. Sabu haray annde, naa min woni ko addi sawaaba on. Ko haray ko Allah hawrindini mi e muɗum. Mi torike mo non yo hawrinden en o sawaaba ɗon. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗo. Donc haray yewtere nden hiɗen fuɗɗaade diverji ɗin. Haray ka diverji woodi buy addanɓe men message ɗo fii kon ko feƴƴi e nder yontere nden ɗo, ɗum ko ɗum woni sortie Madick Sans Frontières on. Haray si ka yewtugol on ko laaɓi ko mi faltanooki yewtude fii nde toɓɓere ɗo. On bus, on addi message ji. Tintingiɗon woɓɓe hay e addi audio ji, woɓɓe tigi tigi waɗi message ji juutuɗi hay e ɗi tawata ɓe jonni point de vue maɓɓe on wi'ugol ngol haray ɓe faaletono moƴƴi anndugol ko honɗum woni toola e équipe muɗum on ko yi'i e nden yewtere nde Madick Sans Frontières wi'eteeɗon Mamadi Condé yewti. Haray ko raɓɓiɗi kon gogo tawo mi weltanto on taw kon ko ƴettuɗon tanji moɗon ɗin waɗani men yewtereeji ɗi adduɗon e binndi ɗi adduɗon. Weltanoomo kanko kadi Madick nde yewtere nde o waɗi ɗon, sabu o waɗi yewtere labaande. Au moins jooni goɗɗo waawataa mo ñaawude e ko deƴƴi kon. Hiɗen anndi en nanay ɓe wi'a e pulal, ɓe na filli ko wowlunoɗaa kon. Kono e wi'ataa goɗɗo yahu haa inna filli ko fankunoɗaa kon. Parce que si goɗɗo no fanki, wo anndi fanki, annday mo kala ko honɗum woni ko miiji. Ko anndi ko wirnii kon ko Alla tun, haray menen mi waawataa ñaawude goɗɗo e kon ko o fanki. Meɗen yiɗi kadi ɗen anndi e rerɗinii ɗo buy wi'uɗen, kala ɓe yaltuɓe ka kaso, kala ko ɓe waɗi wota yimɓe ɓen felu ɓe. Yo yimɓe ɓen annditu no gasa si ko heɓi ɓe kon heɓiino ɓe kamɓe, no gasa hinaa ɗin ɗi ɓe woni e yewtude ɗo ɓe yewtata. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, yewtere nde o waɗi ɗon nden, hay si jonnitaali men goonga, kono woodi ɓen tawnooɓe hawjuno yalti feli mo, woodi haray ɗin ɗi ɓe tawata ɓe yi'i ɗon ellaaji maɓɓe ɗin, ɓe anndi jaka wota goɗɗo yaa hawju felugol mo. Kono haray ɗo yewtere nden ko honɗum mi faalete wota nde juutu, parce que mi faalanooka hay meemude nde. Si buy e mooɗon woodi no gasa ton, mi innataa buy tawɓe ɓen haray, ɓay o yalti, o yewti, émotion ji ɗin heɓii ɓe, haa woodi ton ɗi tawata woɓɓe e maɓɓe hay e wulli, ko tawata haray o waɗi yewtere labaande, o ɓoosi, o fewni, o yaltintini ɗin ɗi tawata haray no suuɗaninoo woɓɓe. Menen hinaa ɗum ɗon men ndaari. Menen lecture mo men jogii on, parce que kon ko o yewti ɗon, wonaa kesun e amen. No gasa, déjà o yewtaali yewtere nde o faalanoo nden nde fow. Hino ton kadi ko haanuɗon faamugol yewtere makko nden, en weltanto ɗo kadi Billo goreejo makko on, tawɗo on ko wontirɗo Allemagne, sabu Billo waɗi golle moƴƴa. Billo taw déjà eɗen anndi ko on musiɗɗo meɗen wontirɗo Allemagne, tawɗo on kanko kadi mo tawa e wonɓe gérude compte Madick Sans Frontières o. Déjà de passage, ɗen anndi e wi'uno ñande julde en ɗaɓɓayno invité jo. Donc, hari déjà ko min faalano nden ñande invitude, ko kañum Médecins Sans Frontières. Min personnellement, mi naɓanii mo message. Fii, si no woodi ka o faalaa yewtude, yo ar ka ɗerol, waɗen sorte de question-réponse. Landoɗen mo, o yewta parcours makko on fow. Ɗin ɗi tawata haray meɗen anndunoo, men humpitike, kono tawa hinaa juuɗe makko men humpitii ɗi, men landoo mo ɗi fii on fow yo on humpito. Malheureusement, o janngi message on, kono o réagisaali, ce que nous comprenons très bien. Ensuite, kadi hari himeɗe waɗde nun démarche ji fii humpondirgol e kañum Billo. Fewndo tawno déjà o nanngaama, ɗon anndi ka ɗerol ɗo, men wanno image de soutien ko tawata kon haray o nanngaama. Donc haray ɗum ɗo fof ko men woni e yiltitanaade mum ko fii on anndu, men alaa problème e kañum Madik. Au contraire, d'ailleurs, hiɗon anndi on seeditanto men ɗo, wondema men wi'i, woni ko kanko Madik, woni ko kanko Abubakar Diallo Grenade, woni ko kañum Youssouf Dioubaté, woni ko kañum Souleymane Condé, woni ko kañum kala ɓen tawɓe yalti ka kasooji to wi'uɗen, wota ɓe fele, wattuɗen ɗon kadi hay caangel, wattorɗen ɗon kañum kadi, kañum Alpha Boubacar ka fuɗɗoode, haa tawɗen non, hannde kadi ko fuɗɗii waɗde kon, kanko ko maa dénoncer moƴƴa. Donc, haray ko mi faalete kala nde yewtere nde mi waɗi ɗo, wota on ƴettu nde comme étant haray ko yewtere wi'ugol ko felugol mo kanko Madik. Kono yewtere makko nde o waɗi nden haray no haani ka fewtinen hakkil e mayre seeɗa, ko raɓɓiɗi hara juutaali. Ɗen anndi ka affaire ganndal en nanay ɓe ina ko ɓe inata kon quotient intellectuel. En abrégé ɓe ina ɗon QI, quotient intellectuel. Quotient intellectuel ko kon ko tawata haray hiɓe mesurera ɗon hakkille on tigi ɗen. Généralement non ko ɓe ndaaru duuɓi on tigi ɗin ka o fewndi ɗon, raisonnement makko e problème ji ɗi o waata régler ɗin en terme de calcul ma de raisonnement par rapport e duuɓi makko ɗin kanko. Ndaare, par exemple, si ko wonɗo wano cinquième année, tawa jonnay mo sujet mo septième année, o régla, o traita mo, ɓe na on ɗon quotient intellectuel makko on hino towi. Donc, ko capacité neɗɗo on wawgol raisonnugol par rapport à un problème donné, résolve mo. Ko ɗum ɗon woni quotient intellectuel. Généralement, l'école ji ɗin ko ɗum ɗon ɓurata dolnaade e muɗum. Mais no woodi quotient ji ɗiɗi kadi ɗi tawata mi faalete ye watta yila e mo moƴƴa. Quotient arano on ko inneteeɗo on quotient émotionnel. Quotient ɗimmo on ko inneteeɗo on quotient social. Quotient, ko ɗum woni quotient émotionnel, ko no waawirɗaa ɗaa non régler des problèmes ji calcul, par exemple, si hewtii yeeso ma, ma ɗum ko woni jiɓi-liɓi waawaa ittude ɗum. Quotient émotionnel on kadi ko yaa waawu jogitaade hoore ma si goɗɗum waɗi. Ɗen anndi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wondema yo neɗɗo on waawu hoore mum e piiji tati. Eyni si a weltike, si a huli e si a monike. Quotient émotionnel on non ko wawgol hoore ma, hara goɗɗum yanata tun wona émotif. Soit ɓernde ma nden nde huɓɓa, accon hakke, ma ɗum weltoɗaa haa yewta ɗin ɗi a haanaano yewtugol, ma hula haa waɗa nden bonnere. Ko ɓuri kon non, on ɗon himo metti faamude, mo metti gollitirde. Quotient social on, ko mbawdi jamaa on e huuwondirgol e yimɓe luttuɓe ɓen, tawa an si a yaltii ko ɓe innata kon hiɗa weli ƴiiƴan, hiɗa weli nantondirde. Kala mo fottuɗaa e muɗum woni ko mettuɗo fii, woni ko hoyɗo fii, an hara a waaway huɓindaade mo. Hara ɗa waywa ko Bruce Lee wi'ata kon, ɗa waywa ndiyan. Ɗan anndi Bruce Lee, o inni wo neɗɗo no haani wawgol wa ndiyan laaɓuɗan. Wo ndiyan laaɓuɗan, sa ukkii ɗan e nder mbiran boɗeejo, ɗan wonta boɗejan. Sa wattii mo e nder mbiran buleejo, ɗan wonta bulejan. Sa wattii e nder mbiran neteejo, ɗan wonta nete. Wo neɗɗo ko non haani wawgol. Donc, quotient non social, ko yo taw kala on mo wattidaɗaa e muɗum, o waawa hejjitude. Haray non mi faalete ɗo moƴƴa, yewtere makko nde o waɗi nden fop, parce que e nder mayre, o noddi, bon, déjà taw mi lando on ɗo question à la fin. Onon ndaaruɓe vidéo on, min punition an on no wari ko mi ndaaru vidéo makko on, mi konta ko laabiiji jelu o noddi Alpha Condé président, ma o noddi tun Alpha Condé, laabiiji jelu o noddi Alhaji Cellou Dalein, woni o noddirɓe Alhaji Cellou, woni o wi'ɓe excellence, woni o wi'ɓe président, e nokku ngotun ka o falji ton o fuɗɗi wi'de président de la République. Mi ari kon ɗo wonno punition an on. Kono mi fuɗɗi tun vidéo on e nder ko moni mo e ndaarde ɗon mi ɗaani. Par contre, mi heɓi goɗɗo mo mi landino yo waɗanan ɗen golle ɗon, ɓay min mi waawano. O addani lan nombre mo tawata mi faalete onon kadi yon addu kala ndaaruɓe vidéo on. Ɗum ɗo wona sujet mo tawata haray si on waawaali répondude hannde yo répondu janngo. Ko laabi jelu Madik wi'i Alpha Condé, Monsieur le Président, E laabi jelu e nder ko wi Monsieur le Président, o watti nder ton Monsieur le Président de la République. Total ɗum ɗon on fof hawtindiron, sendindiron ɗin ɗon ɗiɗi. E laabi jelu o noddi Alajji Sellu, o watti ɗon Excellence Sellu Daren. Total on fof. E ɓeyngu maɓɓe kadi Hajji Halimatu ko laabiji jelu o wi'i ɓe Halimatu tun. Hara o wattaali ɗon Hajja, o wattaali neene. Haray ko ɗon mi faalete yo on addoy. Donc haray ɗo, yewtere nde mbayna en juutinde, parce que déjà taw en wiwno ko divers, kono en juutini e muɗum. Ko mi faalete haray faamude ɗon, e nder on sortie makko o waɗɗo on fof, ko kon ko tawata ko activiste jo. Ko tawata o tippiri contre Alpha Condé haa o yehi o fottoyi e ko o fotti ɗon kon. Hannde ɗo o hewti e nokkuure nde tawata himo anndi hannde kadi mo hisi himo daɗi. E de passage mi wi'i discours makko mo waɗɗon on, hinaa on ɗon o wonno e yewtude. Ko goɗɗum ngo o wonno e yewtude ko tawata, j'aurais voulu yo yaw o buu, o yewta ɗum ɗon tigi tigi. Ɓay non kono Billo golli e discours makko on, waajike mo, yewti mo, e weltanike Billo. Haray hinaa kon ko tawata eno suuɗi, ɓay en wi'i ɗum ɗon ko Alla tun anndi ɗum ɗon. Kono ko yaltitani en kon ko tawata on fop on waɗi commentaire ji ɗi tawata men yeltitataako e muɗum. Ɓurɗo waɗde commentaire ɓurɗo e feppudude on, e ko tawata menen meɗen jogii lecture muɗum, ko ɓe wi'eteeɓe ɓen Mari Sisoko. Mari Sisoko, si ɗon faalaa humpitaade commentaire ji ɗi men waɗata ɗin, e ko yewti ɗon kon, yahee ndaaron ko Mari Sisoko yewti kon. Meɗen lanndi on non, hara yo on jonnu ɗi nombre ji ɗo, so on waawi heɓude feere, jonnon. So on waawaali kadi heɓude feere, janngo men yeetoto on nombre mo menen mo men jogii ɗo on, ko jelu o wowli ɗo. Mi yaltinano on kañum kadi ɗum, signe mo décortiqueten e nden yewtere makko ɗon ka tawata ka chiffre ji, ko honɗum chiffre kaarijo firi, si tawi hawritii huunde kaari, ko honɗum ɗum ɗon firi. Donc, tawɓe waɗay mathématique ɓen, wano par exemple, sifa o inneteeɗo Monsieur Awing. Awing hino waawi ɗum moƴƴa, no waawi anndude si innaama 7, on 7 ɗon ko honɗum hawrondiri e muɗum. Donc, e waɗoyay sifa on étude ɗon, janngo si Allah jaɓi. Ala kulli haal, haray ɗo ko mi faalaa humpitaade e makko, ko mi lanndotoo mo humblement kanko Madik. Yo fensitan jamaa on ɗon moƴƴa. O fenna men si tawi men falju. En matière d'opprimé et d'oppresseur, ko kanji ɗiɗi woodi. Kantan mo alaa. Littérature, ko tawi kon mi janngi littérature terminale sciences sociales on ko ɓe inni, ka chapitre wonɗo on ka ɓe innata ɗon la littérature de l'engagement. Ko ɓe inni le refus de s'engager et aussi s'engager. Ce qui veut dire que c'est soit wonɗo e piwde on ɗa wondi e makko, ma wonaa ɗo e piyeede on ɗa wondi e makko. A waawataa wonde intermédiaire hakkunde ɗon. Sa woni tun intermédiaire hakkunde ɗon, c'est des deux choses l'une. Ko soit hiɗa waɗude naafigiyaagal, maa ɗum hiɗa waɗde ko innetee kon sumaareyaagal. Sabu ko yaa suɓo wonaaɗo e dooleede on, maa suɓa wonɗo e doolde on. Kono sa wi'i a retirike e ɗin ɗon on, ce qui est ton droit, retiro e hoore no annda position ma on ko oɗo. Haray ko ɗum ɗon on question ɗon mi faalaa yo yiltito e makko moƴƴa, ka tawata ɗon o inni o wacciriɗa, o wacciriɗa. Si tawii tun hinaa ko huuli, ka tawata ɗon haray ɗen anndi sa ƴetti biire a ukkii nde e nder hordere, horde ni, a accitii nde, nde naata e nder ton, nde waɗani, nde waɗani, nde waɗani, haa nde sakkitoro daroyagol nokku ngootu. Si réanimation hino waɗde, ko half half. Mo wonɗa e réanimude on hino waawa yaade maaya e nder mun, ronka wawde, ɗa waawa mo réanimude haa o fina. Fewndo ɗo non Lagine Alpha Condé ko ɗon fewndi. Mo e situation mo tawata, annduɓe ɓen fof lecture politique on no reeni ko wonɗo e yoolaade, o yoolike. Politicien ɓe goo non no ton, e que généralement ko ɓuri kon, la politique mauvaise ko innuɗo en politique, wata affiche position maɗa on few. Fii honɗum? A anndaa henndu ndun ko honto ndu yehiroyta. Donc, si tawii ndu yehirii ka ñaamo, a jokkoyay wi'a ko ñaamo ɗon fokkitunoɗaa. Si ndu yehirii ka nano, a jokkay ɗon kadi wi'a ko ɗon kadi fokkitunoɗaa. Ko mi yiɗi non kanko en tant que jeune mo tawata hannde ɗo buy no wiide no identifiade e makko, ko yo hollu position wonɗo clair. Welnoowo fof fii honɗum? Moƴƴere nden, hiɗen anndi moƴƴereeji ɗin ko honto ɗi woniri fewndo ɗon. Ɗi tawata kala mo no faalaa heɓude moƴƴere, de passage mi yii ka o waɗi ɗon 17 000, ka ko 16 000 vues ɗi o waawi heɓude. Ɗin vues ji ɗon, Hiɗi waawa mo impressionde moƴƴa, kono yo yiltito moƴƴa, waɗa lecture majji. Ɓen arnooɓe ndaari mo ɗon fof, ko yiɗunooɓe mo, kaa ko humpanooɓe mo, kaa ko faalanooɓe arde tun ndaara ɓay o wi'i o yaltay. Ɗo yo jaabo non o réponse ɗo, yo anndu, e nder ɓen arnooɓe ndaari mo ɗon, no woodunoo yiɗunooɓe mo, no woodunoo añunooɓe mo, no woodi hoolinooɓe mo, no woodi hoolornooɓe mo. Jooni non fii yo laɓɓi moƴƴe annde ko honto woni, c'est important yo clarifie position makko on, hara o wi'aali o waccii ɗaa, o waccii ɗaa, o wontiri ɗaa, o darike ɗon. Haray min ko ɗum ɗo woodi ko mi lanndotoo mo terlen ɗon. Il n'est pas obligé de répondre. Il n'est pas aussi obligé d'adhérer à un camp ou à un autre mo tawata haray ko min mo tawata miɗo identifié muɗum. Ko woni tun fii hakkille jamaa on yo taw hara hannde kadi nanngaaka wi'ugol hiɗen iwtirde ɓaawo goɗɗo tun fii ɓay hara ɓe yiɗi mo, mais par rapport e ko tawata e mo waɗde kon fii yo ɗum ɗon laaɓu, haray ko ɗum ɗon tun woni ko mi lanndani ɗum. Donc hara mi yaafoto wi'uno ko divers, kono divers ɗo juuti. Jamaa on kala tawɓe ɓen haray ɓe santike frustré e ko waɗi ɗon kon, yo ɓe respecte choix makko on. Ɓe anndita e yiltitoto ɗo e ko waɗnoo kon entre Alhaji Sellu e Monsieur Bawuri. Nde yewtere nde juutuno haa nde juuti, kono ɗon non juutiniri ko parce que ɓeya wowlayno tun ɓeya réplica. Si faala non ka haala ɗo yo ka waalo fes, ko e taw, quel que soit ko o waɗi kon, jamaa wata nanngu répondugol. Accitu mo anndita ko droit makko kala ka o suɓi. Ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon mi faalte yeetaade jamaa on. Ko si en nanngii tun yewtugol fii mun en mabbinii juuta. E ndaaree ɗo Grenade, hannde na fii makko deƴƴiino. Ndaaree ɗo fii Caangel, fii makko na ɓuttiino ka wonano e wi'eede no wowleede fii makko, wano non kadi Alpha Boubacar. Alors que non si en nannguno to wi'ugol kala ka o yalti, goɗɗo e maɓɓe si yalti waɗa enen kadi ko e réplique warayno han jooni hiɗen ɗo e yalta e nokku. Donc fuɗɗoɗen yewtere meɗen nden. Wi'uɗen o lettre mo ambassade des États-Unis waɗi on, mo tawata ɗo en janngay mo ɗo ko raɓɓiɗi pot, hara en juutinaali yewtere waɗunde nden e nder makko. Ko lettre winndaa ɗo le 21 juillet 2021. Conakry kadi o winndaa. Ɗen anndi généralement dans le langage diplomatique, si leydi no yewtude leydi, ko ministère des affaires étrangères on yewtata kadi, oya min, oya e oya leydi, si jaabete kañum kadi, ko ministère des affaires étrangères on kañum kadi haray jaabitoto. Kono ɗo, ko communiqué mo tawata ko ambassade jooɗiiɗo Lagine on tigi woni ko yewti. Ɗen anndi non ambassade, par définition, ambassadeur ko on tawoowo ko représentoowo. Ɗen anndi a nanay ɓe inna mo kala ka ɓeynguure muɗum ko ambassadeurjo ka yaasi. Ça veut dire que ko no ne'irɗaa ɓiɗɗo ma on woo ka suudu, ko non o yaltirta o holla ka yaasi. Donc ambassadeurjo e ambassade déjà ko nokkuure tawoore, nden ɗon on ko nde représenti ko ndin leydi ɗon. Ça veut dire que ɗo ni kipe ka ambassade États-Unis ɗa ko Amérique non, ɗon ko Amérique woni ka jeyi ɗon. Si a ari a naati nder ton, haray hannde kadi a yalti Lagine on goy, temporairement on temps mo wonɗaa ɗon, haray ko e nder Amérique wonɗaa. Jooni non ɗo ko honɗum haanuɗen faamude? O déclaration ɗo fof mi faaltaake déjà yen janngu mo nder ton. Ko mi faalaa ko yen annditu, en 2018, Alpha Condé, en janvier, le 4 ou le 5, pour les vœux de Nouvel An, o invituno ambassadeur ɓe ɓen, o yewtidi e maɓɓe, o inviti kadi journaliste ɓe ɓen. E nder on banquet mo waɗuno ɗon ka journaliste ɓe ɓen arno ñaami, men ɗaɓɓiti ɗo haa heɓugol vidéo ma audio nde yewtere makko, o yewtuno ɗon o inni. Kala on, parce que tawi déjà ɗen anndi depuis 2017, hari projet makko de troisième mandat on hari o enclenchi mo, hari o fokkintini mo. Donc, e nder mum o waɗi rencontre ji, o yehi taw déjà Chine jolli en ɗi mbuuɗi ɗi ɓe jonni ɗo, on prêt waɗaaɗo ɗon. Eɗen anndi ɗum ɗon e yiltotaako fiyota yewtere nden juutu. E on rencontre ɗon o innuno kala on ambassadeurjo ukkitiiɗo e yewtere Lagine nden, ko ɗum woni faalaaɗo wi'ude mo wondema référendum waɗetaake, ma nangi mo wi'ugol wondema opposant ɓe no nangeede, ma ɗum PA ji no waɗa. Kala wowlanɗo mo fii droit de l'homme Lagine, o ƴawnay mo e avion, o natta mo. Anndaa si ɗon annditi nde yewtere makko. Mi torike ɗo non journaliste ɓe ɓen tawnooɓe ɓen nden ñande no e on rencontre, ma kala on wonɗo e ndaarude ɗo, marɗo accès e on vidéo ma on audio yewtere nde o wannoo ɗon nden, yo addan men fii janngo si Allah jaɓi, yo men waɗu heɗito ɗon kanko kadi Alpha Condé, parce que hakkille ɗen yahay jooni, men anndintina mo kon ko o wowlunoo ɗon. O inni kala on ambassadeur yo, o wi'aali goy ko France, o wi'aali ko États-Unis, o wi'aali ko Angleterre, o wi'aali ko Djibouti, hay nokku. O wi'i kala on ambassadeur jo wowluɗo fii haala Lagine on, o ƴawnay mo e avion, o raɗoo mo. Ɗum ɗon, mi rappela mo ɗum. Alpha Condé, j'aimerais très bien vous rappeler qu'en 2018, au mois de janvier 2018, Lors de votre rencontre avec les journalistes, avec la presse en un mot, pour les vœux de Nouvel An, vous aviez dit, je cite, quiconque parmi les ambassadeurs ou les représentations diplomatiques se trouvant en Guinée se mêlera des affaires de la Guinée, je le foutrai dans un avion et je le renvoyerai. Vous l'aviez dit. Et il se trouve que le 21 juillet 2021, un représentant des États-Unis, donc la représentation diplomatique des États-Unis, vous a adressé une lettre dans laquelle on vous a intimé, quand je dis vous, vous et votre clan, d'abord de respecter les droits de l'homme, de faire en sorte de respecter ce qu'on vous a donné comme instruction. Ces instructions, vous les connaissez. Je ne vais pas rentrer dans les détails parce que vous savez très bien ce qu'on vous a dit de faire, qui peut aller dans le sens de l'apaisement. Entre autres, on vous a dit de respecter les droits de l'homme et de libérer ou, à défaut d'organiser un procès, de libérer tous les détenus politiques. Vous, vous avez nié le fait qu'il y a des détenus politiques. Donc, le simple fait d'abord de vous rappeler que ce sont des détenus politiques est une exigence, un impératif, un ordre qu'on vous donne. Si maintenant vous êtes vraiment un homme de parole, vous devez renvoyer cet ambassadeur des États-Unis dès maintenant, si vous êtes un homme de parole. Si vous êtes un homme qui respecte sa parole et qui est souverain comme vous le prétendez. Je vous lance ce défi aujourd'hui, devant cet écran. Si vous êtes un homme comme vous le prétendez, vous êtes un panafricain, vous êtes quelqu'un qui défendait votre honneur en tant qu'opposant ou en tant que leader qui a combattu pendant 40 ans, vous avez cette lettre aujourd'hui qui vous a été adressée. Je sais que vous allez être entre le marteau et l'enclume, parce que vous savez très bien que vos lobbies vous ont dissuadé, vous ont d'ailleurs déconseillé de répondre ou de réagir aux lettres qui viennent des États-Unis. Pourquoi je fais ce pas ? Pourquoi j'insiste sur cette partie ? C'est parce que vous avez autour de vous des gens qui veulent vous défendre absolument, qui veulent vous défendre à n'importe quel prix, quitte à voir le pays sombrer dans la crise, que ce soit une crise économique, sociale ou politique. Ce ne sont pas vos oignons. Vous en foutez pas mal. Ma sortie aujourd'hui, c'est pour justement vous dire que vous devez faire un choix. Le choix de défendre le peuple comme vous le prétendez, ou le choix de montrer à tout le monde qu'en réalité, vous ne faites que vous défendre entre vous. Et je vous ramène à votre discours de ce mois de janvier, le même lors de votre rencontre avec les diplomates, où vous aviez reconnu que le problème de l'Afrique, ce ne sont pas les puissances, mais ce sont les dirigeants africains eux-mêmes qui se soutiennent en syndicats, mais aussi des dirigeants qui ne font rien pour que la population soit satisfaite. Entre autres, création de l'emploi et les conditions de vie. Vous êtes allé jusqu'à même parler des causes de cette immigration clandestine. Vous aviez dit à l'époque que si des gens meurent en Méditerranée, et là de passage, les 10 derniers jours là, il y a eu des centaines de victimes, rien que des victimes guinéennes, qui sont mortes au large des plages maghrébines. Parmi ces victimes, il y a des femmes. Ce qui est inédit. Avant, ce sont les hommes qui tentaient l'aventure. Mais maintenant, la Guinée est tellement difficile pour le Guinéen que maintenant, ce sont les femmes qui se lancent en aventure. Parce que désespérées, parce qu'elles ont des enfants. Elles ont vu que maintenant, les hommes, la crise, elle est tellement catastrophique que ce sont les femmes maintenant qui se sont décidées de sortir, de s'engager en aventure avec tous les risques. Risque d'être violées, risque d'être tuées, risque d'être maltraitées et d'être traitées comme des esclaves sexuels. Malgré ça, ces femmes ont préféré sortir. Et vous vous vantez de dire aujourd'hui que les hôtels en Guinée sont pleins, que l'économie, que nous avons tellement de richesses que la Guinée, déjà en termes d'exportation de bauxite, vous vous vantez de dire que la Guinée aujourd'hui a dépassé la Chine en termes d'exportation de bauxite. Et ce sont les populations de ce pays-là aujourd'hui qui meurent en Méditerranée. Vous devez avoir honte. Sincèrement, vous devez avoir honte. Si jamais vous revenez sur cette vidéo, vous la comparez à la situation aujourd'hui, vous devez avoir honte. Je suis désolé de vous le dire, mais vous devez avoir honte. Ala kulli hal. Si vous êtes un homme, si vous êtes vraiment souverain, vous êtes un panafricain, je vous lance le défi aujourd'hui de répondre ou de tenir cette parole que vous aviez dite ce jour-là. Que quiconque se hasarde à parler de la Guinée, vous le foutrez dans un avion et vous allez le renvoyer. Les États-Unis ont parlé. Donc, mi faala yo on faamu e nde yewtere ɗo. Ko forowol o feranaa. Parce que o wowluno ɗum, hiɓe anndi ko o wowluno ɗum ɗon ko. Ɓay non hewtii nokku goo, yehi haa ɓe ronkanii mo. Ɓe yewtii mo no ɓe yewtirta non, parce que taw ko haano ɗon faamugol. Hiɗon annditi, à l'occasion du 4 juillet, ñande fête d'indépendance amen on ɗo, Alpha Condé windanno Monsieur Joe Biden lettre de félicitation pour la journée nationale, pour la fête d'indépendance des États-Unis. On lettre, hari ko lettre kadi jeejirɗo o naɓuno. Non seulement lettre on, réponse makko on, parce que dans le langage diplomatique, si sifa on lettre waɗaama, ɓe réponday mo kanko kadi, déjà ɓe waɗa accusé de réception. Mais ɓe réponda mo, ɓe inna ɓe hendike lettre on, ɓe weltori. Mais ko honɗum woni réponse on? Ko o lettre mo yi'uɗon ɗo. Ko o lettre ɗon adda anndintingol mo nde ɗa jeeja men, nde ɗa félicita men fii fête d'année amen ko men jogii, no woodi ko men lanndi ma taw. Hiɗa anndi ɗa yeyata libéru taw prisonnier ɓen fof. Parce que mi nanii woɓɓe goo no critique ɗo États-Unis, ɓay on lettre yalti, ɓe inni honto États-Unis wonno fewndo ka o projet de constitution wona e waɗeede? Ko honɗum hanno ɗum fof ɓe yalta? Musiɓɓe, on seeday o émotion. Anndon kadi, e wii ɗo Donald Trump ko laaminoo kon États-Unis ɗo profitani dictateur ɓe goo. Wano Alpha Condé, par exemple, ka tawata ɗon États-Unis fewndo Trump hari kamɓe ko America First. Kamɓe hari ko wonno waɗde kon dans le monde extérieur ɓe haajaaka. Ko ɗum waɗi so yii ɗo Antony, ɗum a wonno Blinken. Ɓay o ari, kanko taw o yii taw déjà c'est un francophile. Ko yewtoowo français ɓuri ko mo woni e yewtude ɗo kon. C'est un polyglotte. O yewtay français no yewtirta non anglais. Donc kamɓe, politique extérieure on, ɓe ndaaray moƴƴa ko woni e feƴƴude kon. Hiɗon anndi non ñande goo kadi mi yeetino kon Alpha Condé no mari lobbyji tati. Premier lobby makko on mo yoɓude ɓe 30 000 dollars par mois. Deuxième lobby on mo yoɓude ɓe 20 000. Troisième lobby on mo yoɓude mo 10 000. Donc 60 000 dollars yaltayno hari ka keesji meɗen nii tun fii yoɓugol ɗin lobbyji. Ko honɗum wonnoo golle ɗin lobbyji? Hari ɗin lobbyji ko wonnoo golle majji e hoore ka tawi ɗon Donald Trump e administration makko on hino fermi gite e ko woni e feƴƴi kon dans le monde. Si yehino haa Guinéen ɓe wakkilinoke windi lettre ji addi États-Unis fii yo ɓe hollu, par exemple, violation de droit de l'homme, ɓen ɗon ɓe hendotono ɗin lettre ji, ɓe jooɗo e majji, ɓe fanka bude. Ɗi feƴƴataano. Si yehi haa tawi ko maa ɗi feƴƴa, si ɗi hewti, ɓe wattora ɗon on ɗum, ɓe inna ɓe wonaa ɓe wareede, ko terroriste ɓe, ko jihadiste ɓe, ko rebelle ɓe, ko sifa ɗin ɓe wattata ɓe takka ɗon. Donc, ɓen ɓe yi'a ɓe inna, ok, a ɓee ɗoo ɓay ko ɗum, ay tawi haaji acciten ɓe to ɓe régule hoore ma. Ko ɗum woni golle ɗin lobbyji. Jooni non, ɗi lettre ji ɗi on ɗon yiide ɗo, ko golle ɗe Golfe on waɗi ɗon. Parce que hiɗon sikka haray Golfe on men jooɗi ɗo tun, men waɗay ɗum tun woni fii amusugol galerie on. Menen kadi hiɗen mari jooni lobbyji tawɗi, ɗen anndi ɓe wi'i ko ñaari piyata ñaari. Donc, kanko si mo marno ɗi lobbyji makko, ɗi tawata taw déjà men hendike ɗo information wondema taw difficulté financière mo mari on. Woɓɓe no inni o alaa hunnude ahdi makko ndin sengo maɓɓe. Ça reste à vérifier. Mais ka yehi ɗon haa tawi ka toɓɓere men goo fii athlète ɓe ɓen, o waawaali heɓude hay billet d'avion ji fii athlète ɓe ɓen. Jowataa lan ka tawata innete e nder 60 000 ji o ronka heɓude no yoɓira ɗi. Donc, pour revenir e yewtere meɗen nden, Golfe on démarche ji ɗi men woni e waɗde ɗin, koye taw hannde kadi ko hay goɗɗo ɗojji Lagine ton anndoto États-Unis ɗo. Anndo non kañum kadi ndaare, donc hara kamɓe kadi ɓe iwtiri ɓaawo ɓe jokki mo. Donc haray on parti ɗon, on lettre mo yi'uɗo windaama ɗo, non seulement ko lettre wonɗo mo wi'ude, nde ɗa inna men ɗo ɗa félicité men, no woodi taw ko men lande ma, est-ce que a waɗi ɗum ɗon taw? Anndon ɗo non, en naatiino phase, en anndi e wi'ino en jonniino taw inɗe ɓen ɓe tawata hino doit sanctionneede. Ɓe waɗi ɗum ɗon enquête ji ɗin haa ɓe cibli ɓe. En anndi FNDC on waɗiino liste mo une vingtaine de personnes. Enen ɗo e ngal na 20 et quelques personnes yawɗen. Ko ɗi foronji banana ɗi liɓanɗen ɓe, koye ɗin ɓe ari ɓe riwti e mum. Mi adresse o ɗon non e Tibu. Frère Tibu. Frère Tibu, miɗo teddinma moƴƴa. Mi yetta ko jamaa on teddungal fii on ɗum miɗo jogani ma. Mi wowlata. An non no gasara e waaway faamude. Barki kadi miɗo tanƴini hiɗa mari. Parce que Gouvernement ji ɗin fop appartenu e majji. Jibi tan Konde, haa fewndo ka fewndii ɗoo Konde. Ko ɓural, ko neema mo Alla waɗi, mo waɗanaali buy. A heɓii kadi chance, hiɗa weli ƴiiƴan, hiɗa weli yewtere. Malgré que non, hiɗa anndi niveau maa on, o toowaali, kono Alla no bagor maa nden moƴƴere ɗon, ko yewtuɗaa ko wattante yila e mum. Si Alla bagorike goɗɗo sifa ɗii, ɗii neemaaji ko ya watta yila moƴƴa ko honno gollitirtaa ɗi. Sabu hiɗe waawa maa nafude, hiɗe waawa maa kadi lorrude. Ɗoo non, déjà pour votre information, onon wonɓe e ndaarde ɗoo ɓen, lettre on ko winndaaɗo e hoore no monaa. Lagine winndanaa mo. Mais hinaa on monee ɗon hannde ɓuri ɓe muusude. Monee ɓurɗo muusude ɓe on hannde ɗoo. Kaka tawata ɗon non seulement kanko Tiibu o déformi ko ɓe wi'i kon nder ton, ka nder lettre. Mais en même temps kadi kaka tawata ɗon ko kanko immi répondi ɓe. Ɓe faalnoo ka kamɓe yo taw ko kanko répondaynoo ɓe. Ɗum ɗon taw déjà hino muusi men ɗoo moƴƴa, si min hino muusi men. Menen Américain ɓen fewn ɗoo. O yi'ay non kadi ɗii ɗe balɗe wonɗe arde ɗoo, si Alla jaɓi maa ɗii lebbi wonɗe arde ɗoo. Conséquence ji on lettre mo kañum Frère Tiibu waɗi on ɗoo. Donc, Frère Tiibu, hannde ɗoo, Alpha Condé loyru ndu ƴuppa o a ƴuppete ndu. Fii on ɗum. Ɓe yiltitike e kala gouvernement ji ɗin fof, ɓe yi'i ɗi fof a tawaama e majji. Ɓe anndi kadi, kala gouvernement si mo wona dictatorial, o heɓay ɓe yimɓe tawooɓe, ɓe mari expression maɓɓe on, mi addanoya nden innde ɗon e français kon no ɓe noddete, gibi tan ruwaaɓe ɓen haa fewndo hannde ɗoo. Tawooɓe ko woni golle maɓɓe kamɓe ko waccugol ansansa dictateur jo on, inna mo ko an ɓuri labeede, ko an ɓuri moƴƴude, goɗɗo waawataa ma dartaade. Ko kamɓe waɗata haa crise waɗa. Donc, an hannde ɗoo nii, mi faalananoo ko ma non yaa hewto ɗon. Mi yewta ma non kadi ɗoo fii yaa faamu moƴƴa. Rekila fewndo ɗoo pendant qu'il est encore temps. Janngo e janngo jamaa on yonanay lan ɗoo seedee wondema sabu relation mo tawata on hiɗa jogodinoo e Alhaji Sellu. Sabu moƴƴuki ki mi anndunoo kin hiɗa wondi e muuɗum. Parce que hiɗen mari rapport ton hiɗa anndi. Rapport mo tawata fii a faamu mo moƴƴa, mi ara ka Hajja Aysatu Bela. Fii a waawu faamude moƴƴa, mi ardira ɗon. E mo maridunoɗaa on e Jallo Sadakaaji. Rencontre ma mo waɗidunoɗaa on e Sekouba Konaté. Fewndo crise on waɗi Haute Guinée. Sigiri yimɓe wara. Yewtere nde wannoɗaa ɗon nde mi yeggitanaali ma nde. Mi faala non, sabu ko mi yewti ma ɗoo on, ko mi miññiraawo ma yewtu ma Frère Tiibu. Hiɗen mari kadi secteur ji bus ɗi tawata hiɗen woni commun e majji. Hiɗen mari ɗa anndi tigi moƴƴa ko mo na yewde ko a faama e moƴƴa. Faama hannde ko miññiraawo ma won ma yewtude. Njaatigiijo ma kañum kadi ka enɗa won ma yewtude. Anndita kañum kadi lienji ɗi pita mari de dingiraaji ɗin. Mi yewta ma hannde an bonna mi, mi feƴƴata non ɗon. Mi torike ma rekilu fewndo ɗoo pendant qu'il est encore temps, c'est encore possible. Hannde ɗoo, tu es vraiment très ciblé. Cible non, sanction yanoowo e hoore ma, ko encore jeune. Hiɗa mari kadi avenir yeeso ma. Ta tewto Alpha mo tawata hannde ɗoo, ko o mari ko souvenir, o alaa avenir. An non ɗa mari avenir moƴƴa, ɗa mari kadi potentiel. Miɗo yiɗu ma, miɗo respectu ma sabu ganndal ngal jogiɗaa ngal. Miɗo marani respect on marɗo ganndal. Parce que Allah, o wi'i, "Man utiya al hikmata faqad utiya." Mi yeggitii ko hikki ɗon kon. Mi yeggitii faljitee lan ɗon. "Man utiya al hikmata faqad utiya." Ko fadlan aziman ka ko honno haray faljitee lan ɗon. En tout cas, on mo Allah okki ganndal, haray o bagorii mo moƴƴere ɗuuɗunde. Haray winndanee lan ɗon aayewol ngol. Mi faala yaa faamu, on sorti mo waɗɗaa ɗon. Ɓen puusuɓe ma haa tawi hannde ɗoo ko an wona e utiliser de junngo maaɗa ngon fii nanngegol mboddi, mi faala yaa yiltitoy ɗum ɗon. Donc, sanction ciblé ji ɗin, cause on e wi'i ko on ɗum addi lettre on. Ko monnaie mo ɓe mari on, ko tawata ɓe lanndi mo yo waɗu goɗɗum, o waɗaali pire. Fewndo ka wona wi'eede ɗon yo ɓe libéru prisonnier ɓe, tawa kanko Alpha ko ɗon non o innata yo woɓɓe goo kadi nannge. On monnaie mo ɓe mari ɗon ɓe tawi ko ɓe yiltito yo discours mo ɓe waɗi, voilà, ko khayran kathira. Faqad utiya khayran kathira. Kala on tawɗo o heɗitike on discours ɗon, no anndi kon ko Alpha wowluno, donc ɓe irbiti ɗon, ɓe yiltiti ɗon, ɓe holli mo wondema awa, cette fois-ci, fii déclaration de guerre on yo waɗu tigi. Ɓe windani mo o lettre ɗo mo tawata, hinaa dey département d'État américain o windanta mo. Ko représentation diplomatique wonɗo on sur le plan local. Donc, Frère Tibo, a duwano ka jaabaade o lettre. A duwano wonde ka koye ma acca Kaba jaabo o lettre. Ma acca omo en kanko Alpha o jaabo, parce que ko hakkunde ko e dow ga wona e ɗum annede. Mi yewtima non ɗum ɗon, mi anndinama conséquence ji ɗin, o yiyay ɗi balɗe wonɗe arde ɗo ɗen. Parce que sanction ciblé ji ɗin, ɗi futtay. Hiɗen anndi kañum kadi e wi'uno Lagine no fodi, États-Unis no fodi Lagine vaccin Johnson and Johnson. Ɗin vaccin ji ɗon, condition ji no waɗa e majji. Ɗi tawata Lagine si respectaali ɗi, hino waɗi Lagine wona priorité fewndo ɗo e hendagol on vaccin. Alors que non on vaccin waaway no wallitaade. Déjà on vaccin si o hewtuno, ɓay ɓe faaminno Russie ɓe wallitoto ɓe. Ɓe yi'i vaccin russe on ko honno tawiri jamaa on jaɓaali ɓannagol e hoore mum. Vaccin Johnson et Johnson on non wallayno population on. Ɗo ɓe wiide ɗo hannde kadi ko confinement, ko premier, ko deuxième, ko troisième vague. On vaccin wallitotono en. Kono ɓay tun population on, c'est pas votre priorité, vous en foutez pas mal. Ko yo waɗu toujours ɗin tawooji, conséquence ji muɗum ɗin ko mauvaise pour la Guinée. Donc, décision yaltuɗo ga on ko wondema hii Lagine hendoto ɗi toujours parce que ɓe faalaaka sanctionnude population Lagine on. Donc, kala ko yiwɗon fewndo ɗo États-Unis waɗi ko tawata ɓe ƴettoya ɓe inna ɓe récupérude, annde ko c'est dans le domaine humanitaire waɗete. C'est-à-dire que o yiyoyay ɗo États-Unis, par exemple, inna waɗi don Lagine hendike tel. Kono yon anndu ɗin, ça veut pas dire que wondema ɓe reconnaissi Alpha comme président ma ɓe gollida e makko, non. Ça ne veut pas dire que ko volte-face ɓe waɗi ma ɗum ko double langage, non. Ça veut dire que kamɓe hina Alpha ɓe woni e ndaarde. Ko ɓe woni e ndaarde ko population on. Hiɗon annditi sénateur ɓe ɓen France e kañum Jean-Yves Le Drian ko wi'unoo kon o inni, on va pas faire, on va aider la population guinéenne pour ne pas qu'elle soit doublement sanctionnée. Ko politique non, ko non diplomatie on. Il y a l'humanitaire, il y a le diplomatique, il y a le politique. Politique on, ɗum ɗon ko kala ɓen tawɓe ino bonnude ko ɓen ɗon visete, ɓe uddane dambuɗe ɗen, ɓe ŋannane moƴƴa. Population on tigi heɓoray ko ŋaƴƴi e nder mum. Kono ko woni humanitaire kon wano si par exemple catastrophe waɗi, ma yimɓe ɓen hatonjini wano o sécheresse ma ɗum si tawi waɗu inondation, ma famine, ma ɗum anndi ke ɓe wallitoto. Parce que ɗum ɗon ko population ɓe woni e wallude. Na wonɓe hoore population on yo dooluɓe, kamɓe kadi wawɓe ɓen ɓe ronka solnude. Donc haray faame vaccin on Lagine hendoto mo, kono na priorité en hendotoɗen mo hannde kadi, sabu kon ko Alpha woni e waɗude e hoore Guinée on. Kala kadi ɗin donji waɗeteeɗi, na kadi gouvernement jonneteeɗi, États-Unis kamɓe ko organisation locale ji, ONG ji ɗin ko ɗin ɓe jonnata ɓe na ɓe yo géru, parce que ɓe hoolaaki gouvernement on. Donc haray on parti ɗon, min faalano mo précisande ɗon faamu mo moƴƴa. Aren non jooni non e crise on ka secteur ji. Parce que en wi'i, Lagine fewndo ɗo en hewti e niveau mo tawata fewndo wi'unoɗen ɗo e waɗa e asphyxie économique, woɓɓe inni ɗum gasata, woɓɓe inni ko e sama kala wonɗen. Hannde ɗo non crise on yehi haa hewti tawi Alpha ko ma o ndaara kala ka ɓeydirte fii yo mbuuɗi heɓo, parce que onon population on décidi on jogoto jawle moɗon ɗen on waɗata activité ji. O décidi non jooni yo ndaaro ɗin tawooji ko ma ɗi tourna. Ɗin ɗi tawata a suɓotaako si a golliray ɗi. Wi'uɗen e nder majji document administratif. Ɗen anndi sa heɓanaama ɓiɗɗo ko ma waɗanaamo extrait de naissance. Sa voyage ko ma waɗa passeport. Sa jinday hara nanga ka rafle ko ma waɗa carte d'identité. Sa jogoto otowal ko ma waɗana ngal immatriculation. Donc o yehi e ɗin document administratif ji. O waɗi cinq fois nokkeele gopriji ɗin. O wi'i fii ko honɗum ɓeydini coggu ngun, wo ko ko tawata kon haray waɗaama biométrique. O immi kadi o yehi ka électricité, parce que no annda courant on kadi ko ma gollire. Donc courant on kañum kadi o ɓeydi coggu ngun ɗon. O yi'i facture ji mun ɗi wonɗon hendaade ɗo jooni, comparon ɗi il y a quelques mois. Ɓay o yiwi ɗon kañum kadi, o yehi kañum kadi o fokkitani carburant on, parce que no annda carburant on kañum kadi ko ma gollitire. Wano non kañum kadi o yehi ka téléphonie. Téléphonie on non ɓay o sutike ɗon, o yi'i ɗon fewndo déjà grève wonɗo e waɗde on ka secteur de la téléphonie. Maintenant ko honɗum non taw o adii waɗude opérateur ɓe, ɓen ɓe tawata jama hannde no felude ɗo. O adori taw wi'ugol ɓe roaming on, hari aranun roaming yoɓintaake. Mais waɗi hannde kadi tawa si a yalti roaming, ɓe yoɓinte frais, mais frais kadi mo tawata ɓe annonce naali jama on. Interconnexion on kañum kadi entre opérateur ɓe ɓen, ɓe ɓeydi kadi ɓe ronki yeetaade, ɓe inni yo compagnie ji ɗin atiiɗo wowlude o, Orange, Celcom, kañum MTN. Ɓe ni atiiɗo wowlude o, ɓe waɗanay mo sanction ji. Donc, ɗi opérateur ɓe ɗo, ɓe woni e situation mo tawata ɓe reeni jama on. Hino ɓitti, hiɓe anndi kamɓe si ɗum ɗo waɗaama, mbuuɗi maɓɓe ɗin ɗuytoto. Kono en même temps kadi ɓe reeni gouvernement on, inniiɓe ko ɗum ɗo waɗetee. Parce que fii on ɗum, ni ko faalaa ko Chinois ɓe Huawei aro hendo opérateur e kon ɗum ma téléphonie on, ɓe hendo ton, ma Turc ɓe ɓen kañum kadi ɓe mari ton compagnie ji ɗiɗi, mi yeggiti innde muɗum, o adda o jonna ɓe secteur téléphonie on la Guinée. Donc Orange ni e MTN e Celcom, ils sont sur la sellette. Ɓe faala ɓe puusude population on révolte contre maɓɓe. Déjà taw marge de manœuvre maɓɓe on e marge d'intérêt maɓɓe on woni rétréci. Parce que o imposani ɓe kon ko tawata hannde kadi population on préfère ay connectagol internet, noddindira ɗon hara golliraali noddugol appel ji ɗin. Parce que no satti. Donc hannde ɗo, wota gooto e mooɗon felu Areva, wota gooto e mooɗon felu Orange. Fele Alpha Condé, parce que ko kanko woni e ɗaɓɓude ka mbuuɗi heɓoro, o sattini coggu ngu. Hannde ɗo, j'ai pitié pour ces prestataires économiques, pour ces opérateurs de téléphonie. Miɗo yurmaaɓe hannde ɗo, parce que employé ɓe maɓɓe ɓen, ko ɗon ɓe yahaynoo ɓe débrouilla ɓe heɓa goɗɗum. Si tawi non ɓee ɗoo jooni non sattinanaama ka tawata ɗon hannde kadi ko ɓiɗugol, haray ko on no warrete. Donc terlen ɗon ɓay tan on nanga en jooni, ko waawete wiide ɗon crise on, wota on felu Orange, wota on felu Areva, wota on felu Celcom. Fere Alpha Condé, parce que ko kanko ɓeydi frais ji ɗin. Ko honɗum non o ɓeydani ɗi? Mi wiino naanen ka fuɗɗoode, crise économique on hewti tellement à un point, Alpha no ndaarude ka ndaarirte ɗon fof fii yo waaw heɓude mbuuɗi. Ɗin non mbuuɗi ko honɗum waɗi ɗum? Ko mauvaise gouvernance on e corruption mo ɓe waɗi on fii hendagol o référendum mo waɗi ɗo, e ko tawata ɗo hannde o sikki troisième mandat makko on o hendike. Donc, na yo goɗɗo ñaamu hoore, goɗɗo yaha ka hurgo, reso yo leeɓi, wata gasude. Population on, en waawata tawde ko o wowlananoo kon fof, hay ancien président ɓe, chef d'état ɓe fokkiti argol yeeto mo ina Alpha, accu yiɗu ndi leydi ma, yilto e o projet maaɗa ɗo. Premier imam ɓe yewti mo, artiste ɓe yewti mo, opérateur culturel ɓe yewti mo, militant ɓe makko tigi yewti mo, docteur Diané tigi en personne yewtuno mo, wi Alpha, meɗen yiɗu ma, kono accu présenten goɗɗo RPG an on yilto. Il faut accepter de sortir par la grande porte. Ko honɗum o yi'i ɗum? Ko o yi'i ɗum wondema Diané ko faala, pardon, Saloum kam, na Diané. Saloum Cissé yewtuno mo, inni mo, reculo e o projet maaɗa ɗo. Kono ko honɗum o yi'i ɗon? Ko o yi'i hannde to non Saloum Cissé non hino tawa e ɓen wallitinooɓe mo gibi o fuɗɗi affaire politique. Kono ko o yi'i ɗon wondema ko ɓe faalaa ko hettugol place makko on. O ronki heɗitagol ɓe. Hannde non, nous sommes là où nous sommes, nous sommes dans ce que nous sommes aujourd'hui. Donc, o mauvaise gouvernance ɗo, conséquence muɗum ɗin non ko honɗum waɗi? Koko tawata ɗon o yi'i athlète ɓe fokkitunooɓe ɓen ɗo yawgol ngol ka Jeux Olympiques ɗi ɗo, eɗen anndi o Jeux Olympiques wonɗo e waɗde ɗo, ko tawnooɗo ko 2020 o duwanoo waɗude. Donc, la Guinée waawataa wiide wondema ɓe anndaano athlète ɓe no duwanoo yaade. Ça, c'est un. Deuxièmement, o crise sanitaire waɗuɗo ɗo mo tawata ko on ɓe ɓaarori dans un premier temps, o fuɗɗinoke gibi 2019. Ko ɗum waɗi si inni mo Covid-19, donc décembre. Mais dans le monde, gibi mois de mars, dans le monde entier, 2020 hari fii makko no annda. De mars 2020 à mars 2021, en nan la Guinée no marno tan préparagol vaccina, ɓay jooni vaccination no woodi, ɓe athlète ɓe ɗo. Si ɓe waawaali ɓe vaccinude, malgré que ko ɓe inni ko Russie e Chine jonni en vaccin ji, ɓe waawata addude on argument ɓe inna la Guinée retirike sabu nawnaare nde. Ɗum ɗon hara supposé ko enen woni wonduɓe e nawnaare nden. Jooni non a supposé ko Chine woni wonduɓe e nawnaare nden. Hara ko fii wota population, wota athlète ɓe meɗen ɓe yawton, ɓe heɓoya nawnaare nden, ɓe artiranay. Ɗi pays ji fof participe ɗi nder ton. Kamɓe kan ko honno tawiri la Guinée kañum hino suus, no mari, no ƴetti précaution ɓuri ɓe ɓen ɗon. L'argument là ne tient pas. Kono hersa kan, déjà taw, min anndina on, Bantara Sow ɓay lanndike mbuuɗi. Alpha Condé fewndo ɗo ko kanko signata kala ko yaltata. Mbuuɗi, ko kanko signata si mbuuɗi yalta. Fii on ɗum, ni, min, monastère ji makko ɗin. En anndi e wiino, ɓe alaa budget d'investissement, ko budget de fonctionnement, salaire ji ɗin ko ɗum ɓe jogii. Ɓe alaa budget mo tawata ko innugol naaden ɗo fii yo goɗɗum yaltu. Ko fii tournugol ngol. Hay ɓen ɗon on salaire ji goo, Ko opérateur économique ɓe woni ɓe yoɓude. E nder maɓɓe Topaz, e nder maɓɓe CIAO, e nder maɓɓe Guinéen de l'industrie, e nder maɓɓe Tafagi. No ton kadi woɓɓe goo, eɗen anndi Alhaji Sano, ma on no, Sonoko, eɗen anndi ɓe ɓen non. E ɓe ɗuuɗi kadi, liste on no juuti, e waawataa mo jonnude fof. Donc, wano ɗoo, ɓe athlète ɓe ɗoo, Bantama hari neeɓi lanndaade mbuuɗi yo ɓe wallu mo, ɓe yaha. Ka nde yawno haa o tawi mo innata on c'est son père spirituel, ka tawi on jonnaali mbuuɗi, o tawi non yo yaltu sur la place publique. Donc, ko menace o waɗani ɗum ɗo Alpha. Ɓay yehi haa tawi o monike, hannde kadi o décidi awa, o yaltina e muraadu ndun à la place publique, parce que feloore nde yiltotaako. Déjà taw himo felano fii Coupe d'Afrique o. Mo felano fii kala crise ji waɗuɗi ɗin ka Sili Gate. E ngal ɗoo non o décidi feloore nden si waɗa yaw fof o annday nde. Ko ɗum waɗi so o windi o lettre makko ɗo. O lettre ko Alpha wonano e windaneede naɓane. Si lettre on hannde kadi o yaltiti mo à la place publique. Ɓay non o lettre yalti, ko honɗum waɗi? Ko opérateur ɓe économie, parce que ɗon anndi wano sifa ɗum ɗo Antonio Souaré, kanko mo wonno gérude ɗum ɗo. Conséquence ji ɗin non ko haɓidi kon e Antonio Souaré woni e yaltitude. Anndi e wi'ay na hitaande nde muluku moɗa toni wojjata. Donc Antonio Souaré, ko tawata kon ɓe haɓidi e makko, ko conséquence ji muɗum nin ni. Jooni non ɓay o lettre ɗo yalti, ko honɗum waɗi si ɓe changiti avis directement? Gogo ko tawata en publie ɗo, ɓe yi woni tole ɓurti hollude jama on fof mbuuɗi ala. Ɓe anndi non ɓe hersi yo taw ɗo athlète ɓe njowo. Ma wiyen tun, kañum équipe d'encadrement on, une dizaine de personnes. Si ɓe waawaa heɓande ɓe billet d'avion e frais de séjour maɓɓe on. Anndi ton non la Guinée expulsanoma taw équipe meɗen on expulsanoma e hôtel Turquie. Ɓe yaltina nder ton faute de paiement. Ka tawi ɗum ɗon o waɗi, si ɓe inni si ɗum ɗo wattike ɗo tun hara hersa kan hannde kadi alaa ko ɓe waawi. Donc fii ɗuytugol hersa kan e maɓɓe, ko wi'eteeɗo Ashok on, ko on yoɓani ɓe ɗi biyeeji ɗo. Meɗen habbi kopiiji agence ji, ko waɗa kon fii yo biyeeji maɓɓe avion on yo yoɓe. Donc ko à crédit ni ni ɓe yehiri. Pour votre information, ni ni ɓe athlète ɓe yawɓe ɓen, ko à crédit ɓe yehiri, mbuuɗi maɓɓe ɗi yoɓaaka, mbuuɗi billet d'avion ji maɓɓe ɗin. Séjour maɓɓe on Japon ton, goɗɗum ɗum ko ressortissant ɓe Guinéen ɓe wonɓe ton woni ɓe e yoɓanoyde. Na de État guinéen on. Gouvernement guinéen on heɓanaali ɓe billet d'avion kon no heɓiranta ɓe kadi billet de séjour. Donc ɗum ɗo fof ko hollugol on haa honto. Si en wiino ɗo étudiant ɓe wonɓe Maroc, Tunisie, Algérie e Égypte waawaali hendaade pécule ji maɓɓe ɗin, ma bourse ji maɓɓe ɗin, ka tawata ko 50 dollars par mois. Yimɓe ɓen sikki ko e Samakala woni ko wonno ɗe waɗde. Mi yiɗo Bappa Aziz addi ɗo information. Ok, deux sont déjà qualifiés. Bon, voilà, Bappa Aziz inni que deux sont déjà disqualifiés. Voilà. Donc, Alpha, ko honɗum o ndaari? O ndaari, o inni, e ɗon miɗo tawti mo. O inni déjà taw hiɗen yaade naadon en ɗo e dépense ji ɗi tawata. On est en retard yawgol maɓɓe ngol. Si ɓe yehi ton kañum kadi fus ɓe fakkoyta nder ton. Hiɗen mari ɗo ni ni ko sonji en, hiɗen mari ɗo ni ni salaire yimɓe ɓe tawata e waawaa yoɓude. Yuɓɓindiren ɗo non ɗum ɗon e ko tawata, parce que ko ɗum ɗon wonoyta quatrième point meɗen on fii en hittintinna. Assemblée nationale mo ɓe waɗi on, o yi'ay ɗe balɗe aroyooje ɗo, ka ɓen yalti, fii kala ko kamɓe RPG on ɓe suuɗude, ka ɓe yaltoyta ɓe wi'a, ɓe hendaaki salaire ji maɓɓe ɗin. Parce que mbuuɗi no lanniri ɓe tellement, ɓe alaa heɓude ko ɓe yoɓa député ɓen. Jooni non fii ɗii lebbi ɗo yo ɓe waaw yoɓeede, ɓe tawi yo ɓe waɗu d'une pierre deux coups. Ɓe utilisa ɓe parce que ɓe jooɗii tun fus ɓe alaa waɗde, ɓe immini ɓe, ɓe yaha ɓe wona délégué e ɗii centre ji d'examen. Une façon de les faire travailler. Une façon de justifier mbuuɗi ko ɓe hendotoo kon. Anndi ton non fewndo ɗo ko opérateur économique ɓe woni e yoɓude ministère ji ɗin. Na dey budget gouvernemental, mbuuɗi alaa ka keesi. Ko ɗum woni mi woni e yaltinande ɗum ɗo. Ko fii on faamu, Assemblée nationale on wona e dissoute. Fii on faamu kadi, hawre waɗi entre maɓɓe kamɓe RPG on nder ton. O yi'ay balɗe aroyooje ɗen ɗo, si Allah jaɓi, ka scandale ji yaltata entre Koniaka ɓen, kan Damaro on, mi yewtira non fii o faamu, e kan kañum maninkaaɓe innuɓe ɓen, ko menen woni RPC o. O yi'ay on crise yalta e ɗe balɗe ɗo. Fii on ɗum déjà Damaro, o inni rewete e teewu makko kono assemblée on wonata dissoute. Donc kanko kadi, o formino ɓen tawooɓe ko sooriiɓe iwtirɓe ɓaawo makko, prépariiɓe à tout moment, si innaama attaque, kamɓe kadi hara ɓe attaquay. Par la force, hara ɓe hettay laamu ngu. Parce que o yii ka fokkitaa ɗon. Hiɓe anndi non ko kamɓe waɗi lutte hannde si Alpha eno jooɗii ka jooɗii ɗo. Hiɓe anndi kamɓe Koniaka ɓen. Si mi wii non ɗo Koniaka, na Koniaka fof koy. Ko woni clan wonɓe réclamade ɓe wi'ugol ngol, ko menen woni Konia on, le grand Konia. Ɓen yaltuɓe ɗon hino tuuninde Koniaka ɓen. Tawooɓe en réalité hinaa innde Koniaka ɓen ɓe woni e yewtude. Ko innde maɓɓe kamɓe e intérêtji maɓɓe ɗin. On yi'oy e balɗe aroyooje ɗen ɗo, maa jonte aroyooje ɗen ɗo, si Alla jaɓi, on crise ɗon ka yaltintina e kene. Hiɓe ɗabbude mo goy fewndo ɗo, ko tawata kon ɓe alaa hendaade salaireji maɓɓe ɗin ka assemblée maɓɓe. Ko tawata kon kadi fii justifiugol yer ɗi wonɗi e yaltude ɗo fii yo ɓe heɓu dotation, ko maa ɓe gollina ɓe. Anndi ɗum no wayi wa fewndo génie route ɗo, ka tawata hay armée guinéenne on, ɓay tun hari en alaano yaade e effort de guerre ji. Hari génie route ko société mo tawata ko bitumage o waɗayno, mais mo tawata ko sooriɓe ɓen. Hiɗen anndi tan Seeku hari sooriɓe ɓen ɓe yahayno kadi ɓe rema, ɓe moƴƴinayno biriki. Donc, pays si no faalaa développade, a gollinay goɗɗo golle kadi ɗe tawata na golle makko ɗen. Donc, ɗum ɗo ko honɗum men faalaa on yaltintinande fii on faamu? Ko fii piiji ɗiɗi. Goo goo, ko yo on anndu cippiro ngon, taw on hawju. Ko lannungu. Faamon ɓurton tabitude wondema Alpha, hannde ɗoo ni démission ji no faalaa waɗde ka camp makko. Ministre ɓe men waɗanoyay on audio heɗiton mo ɗon, mo o yewti. Janngo si Alla jaɓi en komantay ɗum ɗon o moƴƴa. Ka o wi'i ɗon wondema ministre ɓe tawɓe no faalaa démissionde, baafal ngal no udditanii ɓe, ils peuvent démissionner, c'est pas un problème. Yo ɓe démissionne. Kono non ɓe woni e démissionnande. Kaka tawata e mo jonnuɓe golle yo ɓe waɗu, mais ɓe alaa wawde waɗde ɗe. Ɓe jonnaaka moyen ji ɗin fii waɗugol ɗen golle. Ɓe faalaaka non janngo e janngo yo feloore nden arto e maɓɓe. Ɗum ko un. Deuxièmement kadi ɓe fuɗɗike anndude, parce que hino woodi ɓe ɓe weldi, wonɓe ka département d'État ji, wonɓe e yeetaade ɓe, sanction ji no arde contre mooɗon. Ɓe anndi non jawle maɓɓe ino woodi ka ɓe mari à l'étranger. Ɗen jawle ko saisiseteeɗe, woni ko e compte bancaire ji ɗum woni, woni ko jawle cuuɗi maa otooje maa société ji. Hiɓe anndi non, si Alpha feƴƴii ɗoo hannde, haray kamɓe kala ko ɓe investisi, ɓiɓɓe maɓɓe wonɓe e janngude université ji, ɓen haray ils vont se retrouver dans la rue. Kala ko ɓe marnoo hannde kadi ko nanngetee ɗum. Ɓe huli, ɓe fuɗɗike hulde. Donc, ko ɓen non woni e wiide e hoore non ka tawata ɗoo kon kañum kadi fof innde amen no bonude. E hoore ko tawata ɗoo fof meɗen mari ɗi risque ji ɗoo fof. Men alaa ka jonneede non kadi mbuuɗi fii yo men gollu. Ko ɓen woni fewndo ɗoo nii faalaa frustrade ɗoo yaltintina non frustration maɓɓe on. No gasa o yii Jalikatu, ko o yenni, enfin, na o yenni mo, ka o hersini on kon e hakkunde yimɓe. Jalikatu non hiɗen anndi ko kanko woni wo moine de la citoyenneté. O yii kadi conseil des sinistrés ko ɓe waɗi kon. Mo tawata on e nder makko Alpha wi'i wondema mbuuɗi ko tawata kon fof hino waɗa à disposition pays ji ɗin fii si tawi a yahay landoɗa prêt. Ɓe alaa kamɓe wawde yaade hendoyoɗi. Pourquoi? O nangi kadi toujours sonkugol e maɓɓe kamɓe moanɓe makko ɓen. Ɗum ɗo fof, c'est pas bon signe pour eux, mais c'est un bon signe pour nous. Immun ɗum ko mi woni on e yaltintinande ɗum ɗo. Ko fii on anndu, ɓurton kañum kadi wakkilaade e jonnugol mbuuɗi ɗin e o Golfe. Parce que ɗi résultat ji wonɗi e heɓaade ɗo, ko Golfe on woni ɗi e waɗude. On anndi mi yetno, mi inni, mi wata on yewtude ɗi fow. Mi wi tun kono hoole e Alla jogitoɗon wondema, gibi fuɗɗiɗen wi'ude eɗen waɗude cippiro, hari en waɗaali wa ngooɗo. Ngo tawata goɗɗo nanngetaake, goɗɗo piyetaake, goɗɗo dooletaake e nder muɗum. Ko piiro ɓunuutu. Donc, Golfe on, ko ɗin mbuuɗi ɗi wonɗon jonnude, enen kadi ɗin lobiiji meɗen ɗon yoɓetee. Ko ɗin mbuuɗi ɗi wonɗon e jonnude, diplomatie mo wonɗen e waɗde on, waawetee mo wallitaade. Évidemment, en jonnataa ɗi fow ɗo, en jonnataa détail ji ko woni e waɗde kon fow ɗo. En waata. Parce que naa fow yaltinte e kene. No woodi ɗin ɗi men yaltinta, men jonna on, men waɗa e disposition mooɗon. Kono no woodi ɗin ɗi tawata kadi, ko yo yiwtun ɗi waɗa, ko si ɗi gayni waɗude, men wi'a on non, ɗum ɗo waɗi, hari ko menen wonnoo ɓaawo muɗum. Évidemment, meɗen anndi, haray ɗon faalaa yiwde anndon ko honto fokkitaa. Annabi Ibrahima e weldugol e Alla, o wi'uno Alla, hollan ko honno wurnitirta mayɓe ɓen. Ɓe weldi le moƴƴa, ko Ibrahima Khalilullahi. Donc, goɗɗo ka hooliɗaa o, goɗɗum, yahay haa lanndoɗaa vérification. On tuma Allah holli mo ko honno wurnitirta mayɓe ɓen. Ɗo kadi miɗo anndi haray ɗon faalaa yi'ude ko honto ɗi mbuuɗi so jonni ɗi, ɗi yahata. E weltanto ɗo de passage, Monsieur Mohamed Bari, o yii vidéo mo waɗi on mo tawata. O waɗu vidéo on haa gasi, si mi yi'i ko o waɗi kon, mi partage. Ko min tigi personnellement yi'i ko o waɗi kon partage. Ka page makko. O addanaa men dey fii yo men waɗu. Men waɗa kadi concertation e nder muɗum. Fii yo ine awa on concertation ɗon. Ko menen immini mo fii mum. O yii kanko o adino taw o yoɓi 500 dollars. Nandi o ndaari elan on ko tawata ko woɓɓe alaa yoɓude, o waɗiti kadi 500 dollars. Ma no gasa woɓɓe goo annduɓe himo cippirde fii mum jonni mo 500 dollars. En tout cas, kanko tun e compte makko on, il totalise 1000 dollars ɗi o yoɓi. Si tawno mo kala e meɗen waɗirino no warri ɗo. Évidemment, ɗen anndi wontirɓe Afrique ɓen, hiɗo lanndi Orange Money, parce que onon on alaa carte de crédit ji. Ɗum ɗon kadi, si Allah jaɓi, himeɗen e muɗum. Mais ko en anndi tun, o Orange Money mo wonɗen e waɗde, ko mo tawata mbuuɗi buy naato e mbuuɗum. Donc, si ko mbuuɗi buy tawrooji kadi ko iwrooji hen fow, ko ma tawata hara en waɗay ko innetee kon démarche administrative. Hara nden nokkuure ka on ɗuma lansa ɗon, on numéro ɗon, hara ɓe anndi fii meɗen, ɓe anndi kadi ko honɗum wonɗen waɗde. Donc, document ji légal ji addete. Des documents légaux addete fii introduisugol ɗum ɗon, haray ɗen enregistray no annda kadi koko laaɓi wonɗe waɗde. No États-Unis anndiri non fii Gulf on, mo tawata on haray no enregistra. Himo mari numéro d'enregistrement. Fow no anndi kadi fii makko, kono non kadi ɗum ɗa waɗirten taway no annda fii mum. Tawa janngo e janngo goɗɗo arata bloka mbuuɗi meɗen ɗin. Tawa janngo e janngo goɗɗo arata wi'a ko activité terroriste wona e waɗeede, maa ko blanchiment d'argent. Goɗɗo hara susta arde waɗde ɗum. Ko hakkil wonɗen e gollirde. Hinaa doole e ɓernde. Awa ni Alpha Condé, miɗo anndi mo ndaaro, o ndaaro e so alaa ndaarde o direct ɗo. Mi yewta mo kadi. Ɗum ɗo mi wolanta mo e français. Ɓay mo mari suffisamment équipe yewtooɓe. Miɗo anndi kadi Frère Tibou yewtay mo à la lettre ko mi yewti ɗo ko. C'est encore possible. Hiɗe waawa han jooni moƴƴintinde. Hiɗe waawa han jooni waɗude hara Gineyenɓe ɓen tampaali. Kono no waawirte waɗde ɗum ɗon? Ko en geru faama ko wonaɗa e yewteede kon. Annda, RPG no waawi toujours présentude candidat muɗum on. Yahen compétition on no duyra non. Annda toujours o assemblée ɗo, hiɗe waawi mo waɗde dissous. Organisen élection législative ji. Si ɗen faala couplen ɗi ɗon e présidentielle ji ɗin. Annden ki e ki. Kono ka fewndiɗaa ɗo, tu n'iras nulle part. Crise on kadi kono wona e nennirde non, ko non kadi o ɓurtata tiiɗude e hoore ma. Marche on kadi o waɗete. Ɗum ɗon alaa feere muɗum, on fera la marche. Elle se fera. Marche on non si waɗi, tu risques de faire plus de dégâts. Parce que déjà, taw en termes d'image pour la Guinée, tous ceux qui étaient là, capables ou qui ont la volonté d'investir, ils ne pourront pas. Les investissements kadi waɗaaɗi ɗin, ɗi wona compromis. Miɗo yiɗi ndi leydi, miɗo anndi kadi yiɗuɓe ndi leydi no woodi, hara na min tun. Donc, accu moƴƴa faama, a waawataa darnude ndi leydi jogitoraandi ni. On peut pas gérer un pays dans l'anarchie. C'est pas possible. E kadi o crise ɗo, quels que soient les gens qui sont derrière toi ou qui te promettent une victoire, ils sont en train de te mentir. Mi haaɗa waɗo yewtere nden. Mi weltano on fof, onon ndaaruɓe ɓen ɗo. Janngo, si Allah jaɓi, en insistoyay moƴƴa e crise ji ɗin. E ko honno warreten kadi, fii au moins population on yuɓɓindiren ɗum ɗon non. E o sujet lansaaɗo géographie, mo tawata on ko ɓe inni agriculture o, remugol ngol, révolution verte waɗaaɗo on, mo tawata on hiɗen anndi ko Inde waɗi mo dans les années 60, disons. Comparaison mo ɓe waɗi ɗi agriculture États-Unis on, mo tawata on États-Unis, kamɓe hannde ɗo hinaa haa ɓe maapora fii ñaametee. Annditen non Lagine, Inde ko 1947 ɓe hendi indépendance maɓɓe. O Lagine hendi 1958. Donc 11 ans woni entre Lagine e kañum Inde. Population Inde on ko kamɓe woni deuxième en termes de démographie. Kono kamɓe Indien jo, na o importa ñaamete, kamɓe ɓe mari ka ɓe ñaama. Hay si tawi no woodi heegaaɓe ko sagu, sabande ma ko tawata kon ɓe alaa mbuuɗi. Kono a wonata jinɗa Inde ronka e heɓude maaro ko ñaama, ma heɓa kon ko fuufete ko ñaama, a heɓa, waɗata ɗum. Donc, janngo non en ɓurta insistude ɗum moƴƴa, yuɓɓindiren ɗon e ka mojobere pita nde woni e waɗde wi'eteende ɓantal pita. Jonnen exemple on e pita ɗon fof jannga e pita, annda non kañum kadi préfecture ji luttuɗi ɗin ko honɗum haani waɗugol. Donc, de passage, mi weltanoo ɗo kañum ɓantal pita. Mi lintataa haa mi acca woɓɓe goo, kono mi suutay ton goɗɗo wi'eteeɗo Mamma Juwe. Suka tawɗo, himo wakkili e baŋŋe ɗen fof, himo etoraade kala ka tawata activité tawo ko ɓantoowo fii leydi Lagine ndin, particulièrement ka serkete pita, himo wakkilani. Wano non kañum kadi AJDD, sukaaɓe wonɓe ɓen fof ɓaawo ɗum ɗon kañum kadi haray mi salminii ɓe, mi weltanike ɓe. E weltanike kala on jibinande Lagine. Woni ko Haute Guinée, woni ko Moyenne Guinée, woni ko Basse Guinée, woni ko Guinée forestière, on fof haray o weltanaama. Haray nde yewtere ɗo saakiteende. Wallinee ɓerɗe musiɓɓe meɗen sikkuɓe ɓe wondema Alpha Condé laaworii ngu laamu, o laaworaaki ngu. Wallinee ɓerɗe ɓen kala wonɓe e sikkude ɗi déclaration ji ɗi États-Unis woni e waɗde ɗo, ma France, ko déclaration juste de forme ɗi yaltoyta e nokku. Non. Naa ko hawja. Ɓe hawja. E hoore non kadi ka tawi ɓe hawja ɗon kañum kadi, ɓe aama, ɓe maapaaki. Enen kadi ta en hawjuɗo, ta en maapo. Continue en jogitoɗen ka woni ɗon. Piiji ɗiɗi préparaniiɗi. Ittugol mbuuɗi ndin e préparagol fii yaltugol ngol. Haray ngera invité en ɗo, Madame Diariou, si Allah jaɓi, ɓe aroye ka ɗerol meɗen ɗo, nden ñandera kamɓe woni invité meɗen on. Ɓe yewta surtout sonnaaɓe ɓen. Ɓe anndina ɓe ngo cippiro ngo fokkitanɗen ɗo. Ko honno tawiri, ko obligation hannde ɗo yo taw Guinéen jon ko ma o daro, o dadito, o dankaranno. E no Moodi Mohammed Bari wiira non ka vidéo muɗum, kala ko Allah waɗata o waɗinte goɗɗum. O arata o walla ma, o jonna ma tout clé en main. En jonni exemple Annabi Muusa ka yeeso maayo. Hiɗen anndi kadi exemple Annabi Ayuba on, ka ɓe nawni ɗon, ka tawata hannde kadi huunde ɓe waawanta hoore maɓɓe, Allah wi'uno ɓe dampitu ka leydi. Wano non on sonnaajo wonnooɗo e jibinde, mo tawata on ŋata no muusude mo, o waawana hoore makko goɗɗum, Allah wi'uno mo dimbu leggal ngal. Enen ɗoo non annditen hinaa en nawnuɓe, hinaa en nawyuɓe, hinaa en ŋataaɓe. Hiɗen selli, hiɗen wondi e jawle meɗen, e doole meɗen, e cellal meɗen. Si Allah wi'ii en yen waɗu goɗɗum, maa enen ɗoo e wi'ii en waɗu goɗɗum, en noddindiri hakkundeeji meɗen, ko honɗum salotoɗen waɗangol ɗum ɗoo? Donc, ta en sikku laamu hendorto ni, maa ɓutto hendorto ni. Ɓanndu ndu wulay si heɓo. Ko honno non ɓanndu ndu wulirta? Ko tuma naaduɗaa junngo maaɗa ngon ka jiifa, ƴawnuɗaa kon ko tawata ɓiiru lakkere si ari. An mo tawata on a ittii, kono eɗa mari kadi feere goo nde addata, addu kadi nden feere. An mo tawata on kañum kadi a alaa feere, kono eɗa mari kañum kadi, a alaa pehe, kono eɗa mari kañum kadi feere ka jawle. Ittu ɗum ɗon. An mo tawata alaa ɗin ɗon fof, kono eɗa mari doole kadi ɗe arata wallitora, wonoy kadi ka terrain. Wallitoyto. Donc, sifle woy koy, soodee koy, palanje ɗen préparé ɗe moƴƴa. Coup d'envoi on si jonnoyaama ɗo dans les jours à venir, si Allah jaɓi, Lagine fow wuttay, Lagine fow tappay. Kono yaltoyoowo ama on ko Alpha Condé. O yaltay o ama, o lando Guinée en fof pardon. Ko o naadi Guinée en ɗo. Crise on non ko honto adoto iwrirande mo? Ko ka bastionji makko, ko yimɓe makko ɓatiiɓe mo ɓen kadi, ko ɓen taw adoto hollugol mo ras-le-bol on. Enen hannde kadi en aroyay tun, kono sifa Alfaajo ko wii ɗoo kon, hewta haa wi'en jamaa on yalten. Si tampere nde wonii net, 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 net ka nder cuuɗi, mo kala yaltana e hoore muɗum. En faalaaka non yo hewtoy ɗon. Ko ɗum waɗi, si hiɗen gerde, yalte ado hewtude ɗon. Hay mi torike Allah yo wonu ballo meɗen, yo hawrindin en e sawaaba. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.